Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 2 Juni 2023. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti mbiri izikuphunzitsani kukhala osamalitsa, popeza mkupita kwa nthawi kalikonse kamatha ndithu. Okondedwa, mu usiku wa lero ndi phunziro namba 3 limene kuchokera pa Genesis chapter number 7, ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 24. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, "Ndipo Yehova anati kwa Nowa, lowa muchombo iwe ndi banja lako lonse, chifukwa ndaona kuti ndiwe wolungama mu m'badwo uno. Pa mtundu uliwonse wa nyama zoti nkudya utengepo zazimuna zisanu ndi ziwiri ndi zazikazi zisanu ndi ziwirinso. Koma pa mtundu wa nyama iliyonse yoti nkudya utengepo zazimuna ziwiri ndi zazikazizo ziwirinso. Chimodzimodzinso mbalame, utenge zisanu ndi ziwiri zazimuna ndi zisanu ndi ziwiri zazikazi za mtundu uliwonse, kuti mtundu yawo isungike ndi moyo pa dziko lonse lapansi. Pakapita masiku 7 ndidzagwetsa mvula pa dziko lapansi kwa masiku 40 usana ndi usiku, ndipo ndidzawononga chamoyo chilichonse chimene ndinachipanga pa dziko lapansi." Ndipo Nowa anachita zonse zimene Yehova anamulamulira. Pamene chigumula chinabwera pa dziko lapansi, Nowa anali ndi zaka 600. Ndipo Nowa, ana wake amuna, mkazi wake pamodzi ndi ana ake akazi awo analowa mchombo chija kuthawa madzi achigumula. Nyama zoti nkudya ndi nyama zosadyedwa, mbalame pamodzi ndi nyama zokwawa zonse zinadza kwa Nowa ziwiriziwiri ndi kulowa mchombomo. Ndipo Nowa anatenga ziwiriziwiri, yayimuna ndi yayikazi, monga analamulira Mulungu. Patapita masiku 7 chigumula chinabwera pa dziko lapansi. Pa tsiku la 17 la mwezi wachiwiri, Nowa ali ndi zaka 600, akasupe onse akuya kwambiri anasefukira, ndiponso zitseko za madzi akumwamba zinatsekuka. Ndipo mvula inagwa pa dziko lapansi masiku 40 usana ndi usiku. Nali tsiku lomwelo pamene Nowa ndi ana wake amuna, Semu, Hamu ndi Yafeti, pamodzi ndi mkazi wake ndi akazi a ana ake atatu aja analowa mchombo. Iwowa analowa mchombomo pamodzi ndi nyama iliyonse yakutchire monga mwa mtundu wake, ziweto zonse monga mwa mitundu yawo, nyama yokwawa iliyonse monga mwa mtundu wake, ndi mbalame iliyonse monga mwa mtundu wake. Nowa analowa muchombo muja pamodzi ndi zamoyo zonse. Iye analowa nazo zazimuna ndi zazikazi, monga mmene Mulungu analamulira. Kenaka Yehova anatseka pa khomo. Chigumula chinagwa pa dziko lapansi kwa masiku 40. Madzi anayamba kuchuluka, ndipo ananyamula chombo chija ndi kuchiyandamitsa pamwamba pa madzi. Madzi anafika mwamphamvu ndipo anachulukirachulukira pa dziko lapansi, moti chombo chinayandama pamwamba pa madziwo. Madzi achigumula anabwerabe molimbika, motero kuti mapiri ataliatali onse a pa dziko lapansi anamizidwa. Madzi anakwera namiza mapiri kwa mamita pafupifupi 7. Chamoyo chilichonse choyenda pa dziko lapansi chinafa: mbalame, ziweto, nyama zakuthengo, miyandamiyanda ya zonse zolengedwa za pa dziko lapansi pamodzi ndi anthu. Chilichonse chamoyo chokhala pa mtunda chinafa. Chamoyo chilichonse pa dziko lapansi chinawonongedwa, kuyambira munthu, nyama zokwawa ndi mbalame. Nowa yekha ndiye anatsala pamodzi ndi onse amene anali naye. Madziwo anadzaza dziko lonse lapansi kwa masiku 150. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti mbiri yakuti Mulungu sachita nawo zibwana ndipo sanyengerera wochita masewera ndi wosamumvera izikuphunzitsani kudzichepetsa ndi kumverabe Mulungu mu zonse. Ameni. Mbiri yakuti Mulungu sachita nawo zibwana ayi, mukacheuka nkuona zimene Mulungu adachitirapo ena amatukutuku ndi amwano, mbiri imeneyo izikuphunzitsani, abale okondedwa, kukhala wanthu odzichepetsa, kukhala wanthu omverabe Mulungu. Ine malinga nanu, okondedwa, mu usiku wa lero, kuti zidachitikapo pa dziko pano. Kuti vanthu amakani adalipo, vanthu amwano adalipo, vanthu olimbana ndi Chauta adalipo, koma anthu onsewo, okondedwa, adaona kiyama. Chauta adafufuta, Chauta adaphwetsa, Chauta adakhazika pansi, Chauta adaononga. Ndipo mbiri imeneyi kwa inuyo likhale phunziro kuti musachitenso zonga zimene iwo adachita. Inuyo mukhale ndi mwayi wokonza chikhalidwe, mukhale wanthu amene mukhoza kupewa machitachita opusa amenewa, kuti nanunso mupulumutsidwe. Amene tili ndi chisomo lero lino, okondedwa, kuti tili ndi mbiri imene pakuyiyang'ana, pakuyimva ndi kuyiona, zipangitsa kuti tipeze maphunziro amene akhoza kukhala otiunikira lero. Zinthu zimene mudamvako zawena atachita masewera, atachita zamwano, atawononga tsogolo, mbiri imeneyo ikuphunzitseni kukhala osamalitsa. Mukaona anthu lero lino akuchita makani nchauta, sioyamba. Mbiri itiuza kuti adalipo anthu amwano kwambiri, vanthu onyoza kwambiri, vanthu otenga za Mulungu zachibwana. Ndipo timati nene masiku athu ano vanthu achibwana za Mulungu achuluka kwambiri zedi. Koma ndimati ndikambe nanu musiku wa lero kunena kuti mbiri yakuti Mulungu sachita nawo masewera, mbiri yakuti Mulunguyi alibe magayigayi ndi wanthu, ndipo kuti sanyengerera munthu wina aliyense osamumvera, okondedwa, mbiri imeneyi izikuphunzitsani inuyo lero kudzichepetsa, inuyo lero kumverabe Mulungu muzonse. Ameni. Ndimvana, okondedwa, kuchuluka kwa wanthu ochita zamwano, ochita zamasewera, ochita zachikunja pa zinthu za uzimu kusamakupatseni maganizo akuti Mulunguyi ndi wamantha kapena wolekerera, ayi. Ah. Ati popeza kuti panopa anthu amayima ndi kumanyoza Chauta, vanthu ali ndi mabungwe oyambitsa zachikunja, ilipo mipingo yomangosewera ndi za Mulunguzi. Mukaona kuti anthu ambiri otero achuluka, musamaganize ngati kuti Mulungu adafika pomachita mantha ndi anthu amene yekha yekha adalenga. Kulibe, kulibe. Ndimati nkapena, okondedwa, si Mulungu amantha atuyo, ayi, ayi. Sangakuopeni inu amene munachita kulengedwa ndi iyeyo, sizingatheke. Ilipo mbiri imafotokoza za mmene Mulungu adafafanizira anthu olenga yekha, anthu mdziko lonse lapansi, kukhaulitsa wonse wonse wonse, kungopulumutsako iwo amene yofuna basi. Amundimva kakondedwa? Okondedwa, ilipo mbiri yoonetsa kuti Mulungu sagwetsa nkhope pansi akafuna kutikita anthu ochita zomuyipira. Ngakhale ndi woleza mtima, koma akakwiya nawe sagwirika. Samalani, okondedwa. Chauta akati wakwiya samagwetsa nkhope pansi, ayi. Akafuna kuti akutikite, amakutikita motsindika, ndipo saona kuti ndiwe ndani, umavala chani, ndiwe mwana wa yani. Alibe nazo filimu Chauta. Ukachita zomwipira, lifika kuti iyeyo wafika poyipidwa mtima nawe, okondedwa, amatha kuchita zoti iwe suganizako. Amene ndiye Chauta. Zidachitikapo mbuyo, zidachitikazo zikhale phunziro kwa ife kusakhalanso anthu achibwana, kusakhala anthu amasewera ndi Mulungu woopsa kwambiri zedi. Adatikitapo wena, sangalepherenso kuchita ndinu mutapitirizanso kuchita zimene wenawo adachita. Koma kuti mbiri imene yachitikayo kwa ife itiphunzitse, anzathu apo adalakwitsa bwanji, ife tikonze kuti zimene zidawaonekera ifeyo zisatiwonekere, tipeze chisomo, tipeze ufulu, tipeze mtendere. Amene kamundimva kale, tsoka limakhala kuti alipo anthu ena ndi nkhutu kumve pothera, amatha kuona zimene zikuwachitikira wena, koma maso adayika kuti, mutu wawo adayika kuti, amapita koma zoti zavula za wina, zakuti zagwetsa wina, zakuti zaononga wina, ndi zimene iwowo amazitsatabe, amapitabe ku zimenezo. Okona, ndi tsoka lalikulu ili. Zikuvulazani, zikupwetekani, muzisewera ndi mpira omwewo, wosati Chauta. Mbiri ilipo Yoonetsa kuti Mulunguyu alibe zibwana, sanyengerera, alibe masewera, ndi Mulungu woopsa kwambiri zedi. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, inali nthawi, okondedwa, imene mukuchiona kwa anthu pa dziko lapansi adaleka kumvera Chauta, adayamba kuchita zinthu zachisokonezo. Ngati nkukwatira, amangokwatirapo, zakudzichepetsa maso pa Ambuye kuzitaya, zakumvera Mulungu kuzitaya. Okondedwa, anakhala mchimpwirikiti mpaka na Mulungu kufika pokwiya akaona malingaliro a anthuwo. Malemba akuti amangona malingaliro oyipa okhaokha. Anthu adasokonekera, anthu adayambana nchauta, adamtaya kuthengo Chauta. Chauta akuti, "Ndamva chisoni ine kuti ndapanga munthu, ndipo ndidzafufuta, ndidzaononga kena kalikonse mdziko lapansi chifukwa munthu andichimwira." Choyamba ndichimumvetsa, okondedwa, pamene mudasemphana ndi Ambuye inuyo, sikuti pa nkhope ya Yehova pali chimwemwe ayi. Aa, ndikambena anu achimwali, pamene mudaleka zopempherasi, pamene mudayamba zachikunjazi, chimwene, pamene mudaleka zopemphera, mudayamba zachikunjachi, pamene inuyo mwakhala mmoyo wopusa, moyo wachimasomaso, moyo wa uchimowu, musaganize ngati kuti pa nkhope ya Yehova pakusekerera. Aa, ndili ndi uthenga musiku wa lero: Chauta adakwiya nanu. Mukamachita za uchimo zimene mchitazi, mukamachita zinthu zoyipira dzina lake, mukamakhala muchimo nkumaupanga promote, mukamayima nkumatsutsana ndi Ambuye, mukamakhala moyo okhatamira woonetsa ngati nyerekezayo ndiye wazelo osati Chauta, pa nkhope ya Yehova sipakondwa nanu ayi, pali mkwiyo waukulu. Kusakubwerekani nkungoleza mtima. Mbiri tiphunzitse zimenezi, mbiri tiphunzitse zimenezi. Lukamba ndiwena pano za uchimozi amachita chonyadira, amanyadira ndithu kuti, "Ayi, ife mutidziwa, ife opanda oledzera sizingatheka, ife mutidziwa kale, ndi D7 katapira, chimasomaso ndiye kukhala kwathu, ife mutidziwa, ife kubaku ndiye kukhala kwathu." Akuchita za nyasi zina zimene mungaganize iwo amakwanitsa kuchita, ndipo zolemekeza Mulungu mmutu mwawo sizimayendamo. Maganizo awo ndi auchimo okhaokha. Ndili ndi uthenga musiku wa lero: pa nkhope ya Yehova sipakukondwera nanu ayi, monga adadandaula mu nthawi ya Nowa kuti, "Ndikumva chisoni ndaleka munthu amene wachita zondipira, si mmene ndidamulengera. Kumulenga iye sindimafuna kuti azichita izi. Popeza wakhala mzimenezi, ndikutsimikizika mtima ine ndidzamuwononga ndithu." Ndefunso nkumati, ngati Chauta adakhudzika ndi anthu ena chotera, paino alephererenji? Ngati Chauta adakwiya chotero dzana, painu sakwiya nanu? "Abusa, ndi madabwa atu ine, moyo wanga sukuyenda, ntayembana ndi Ambuye zuzundiyendera." Ndi mmene Mulungu amachitira. Wochita za uchimo sabweretsa chimwemwe pa nkhope yake ayi, ndipo Yehova amakugwiramo. Amangosiyana ndi malevels akagwiridwa, koma ndimati nnene ukwiyo wa Yehova ukati wakufikira, sichibwana, sichibwana. Ameni. Achiwiri ndi chabwino, okondedwa, Mulungu akumuwuza Nowa kuti, "Nowa, iweyo wapeza ufulu pamaso panga. Iye amene angamvere ine ndamene ndisankhene basi, ndamene ndiyende naye. So popeza iwe wasankha kundigonjera ine pamodzi ndi ana wako ndi akazi ndi mkazi wako ndi akazi a ana wako, inuyo anthu 8 nokhanu amene mwaonetsa kumvera ine, gwirani ntchito yopanga chombo. Ndidzatikita dziko lapansi ndi madzi. Mverani ine." Nowa ndi apa banja lake adachita zomvera Mulungu, ndi amenewo amene Mulungu adasamalira. Mvetseni, Mulungu amasamalira iwo amene amvera Chautayo. Amalolera kuti chite wina aliyense. Chisamaliro cha Yehova chili pa iwo omumvera. Now, ngati inu mukusankha kusamumvera, ndiye kuti muli mu circle ya anthu amene mukhoza kukumana ndi ukali wake wadzaonene. Mulungu ndipo sachitenga mchigulu. Alipo pena amati, "Apo tilipo ambiri, poti sine ndekha, tilipo chigulu." Mupusa. Chauta adalolera kuti dziko lonse lapansi lipite njira yake ya uchimo, iye asamalire anthu 8 okha basi, mabanja 4 basi. Amenewo namene asamalire. Ndichita ndiwe. Enawo akhale inu kani malinkambenanu. Sikuti poti muli ndi maluso kutchalitchi kwanu amakudalirani, kumpingo kwanu amakudalirani, inde ntchito za umwe mmachita, komanso ndinu amambala athakati therero machitidwe ake mukeze kuti machitachita anuwo ankakamiza Mulungu kuti asamalire za inu. Kulibe yasamalira komumvera, yakhudzika mtima ndi anthu ochita zimene iyeyo akufuna, full stop. Ena mmagezo kuti mudaleka mpingo, ena atuluka mpingo umenewo, ena aleka kupemphera, ene mukhaule ndinu, akhauleya mukhaule ndinu ka. Yehova akalatakhala anthu ochepa, ngati ochepawo akuchita chifuniro chake, ochepawo ndi amene amabweretsa chimwemwe pa nkhope yake. Inuyo ndi matama muli nawo, nkudzimva kumene muli nawo, likubwera tsiku mudzazindikira Mulungu sanyengerera. Ndifetu anthu kudziwa kuno timanyengererana, koma ndiye kugwadirana, utengera nkhope, utengera maonekedwe, utengera zochitika. Ndife anthu kudziko kuno. Chauta sapanga nawo mbwerera zimene kulibe, sachita nawo nyasi zimenezi. Ah, ah, ah. Akaona kuti awa watsimikizika mtima kukangana ndine, akufuna kuchita mpikisano ndi ine, ine ndikhala mbali ya iwo amene amamvera ine basi. Osandimverawa tionana. Monga chiwa chikamba, dzuwa linyenga, mdima usaka. Chauta amadziwa zimene mundipeza kamundimva kaya ndiyankhula ndiwena pano odzitukumula kwambiri. Mbiri iyi ikuphunzitseni, Mulungu ya alibe kaso ndi anthu. Satengera zoti anthu achuluka, satengera kuti anthu akuoneka bwino, satengera kuti anthu anga mphamvu ayi. Ngati mwamchimwira ndipo mitima yawo yatsimikizika kukangana naye, amawalavulamo, amawatayamo. Ndikamba ndiwena pano amene ankasamalidwa nchauta, ankalemekeza, koma mitima yawo itakhazika pa uchimo, adatsika Chauta. Lero sizikuyendanso monga kale. Lero Mulungu satengera kukakamizika. Kamundimvetsa palokotero ka ndi Chauta akuuza Nowa, Nowa, usiwasema chombo, anthu sakumvabe. Ndimati ndikutsimikizire, nthawi ija yakwana. Tenga nyama ziwiri ziwiri, zilowe mngalawa ndiwe, zilowe mchombo ndiwe. Ine ndigwetsa mvula pakatha masiku 7, monga patawerengera, pakatha masiku 7 ndiphulitsa akasupe pansi, nditsegula zitseko za mvula kumwamba. Chamoyo china chilichonse, kuyambira anthu ndi uchimo umene akhalawo, ndi mwano umene akhalawo, ndi kutamaza dziko kumene atamaza, ineyo ndiwawononga theretu theretu, ndiwawononga theretu, ndichita nazo. Kandimvatsani, Nowa, Baibulo kuti adachita kena kalikonse kamene Mulungu adanena. Mulungu chimene akufuna ndi mtima ngati wa Nowa, wongochita chimene malembawo akunena, zimene dziko lapansi limazenga ngati zopusa, limatenga ngati anthu ototowala, opanda fundo, iwo amene amvera Mulungu. Koma amenewa ndi amene Mulungu amakondwera nawo. Tandimvetsani, Nowa atatsatira Chauta akuti, aha, siwalowa mchingalawo, walowa mchombo, adatseka yekha pa owona kunali kuseka, owona kunati Nowa sifodi amene chamba apiti mvula ichoka kuti amapereka ma arguments. Ndimati ndikambirana okondedwa, anthu ambiri amene aulutsa njira yachitayiko popeza vuto losadalionekayi, amaoneka ngati anthu ochenjera, amaoneka ngati anthu anzeru, amaoneka ngati iwowo nde angakuti kumwamba kwadapita nkubwerako, nde information yonse ali nayo. Ndi amene amatsutsa alaliki monga ndi kuchitamo, akamapereka zimene Chauta akunena amakhala amakani. Ine ndaonapo, ndakumana nawo ndipo adakalipo. Mwinanso nkutheka mundimva uthengawo panopa, ndinu mmodzi wa iwo, wamakani, wamwano, omachita zotsutsana ndi Ambuye. Sindinu woyamba, adaliponso wena. Mpaka Nowa analowa chombo pa iwo salowa. Chimandimvetsa chisoni nkuti Baibulo likamba za nyama zosiyanasiyana ziwiri ziwiri nkumakalowa mchombo, munthu akukulabe mtima, sitingalowe mmenemo. Ana akanyimbi umakalowa, agalu umakalowa, mbuzi umakalowa. Munthu ali chete, sindingamvere zopusa. Ndiwe yani Nowa kuti iweyo ungatiuze zochita? Uchimo ukabwatama, okondedwa, vanthu amadziona ngati pothera pakutama nzeru zawo, pakutama mphamvu zawo, pakutama zidziwitso zosiyanasiyana zimene nkutheka dali nazo. Ndimati kapenano mu nthawi imene tsoka silidayambe kuoneka pa moyo wanu, wokuthandizani amaoneka ngati chitsiru. Mawu mumvetsetse. Mu nthawi imene tsoka silidayambe kuoneka pa moyo wanu, iye wokulangizani amaoneka kape, wokulangizani aoneka chitsiru, wokulangizani aoneka munthu wopanda pake, wokulangizani aoneka ngati mdani wosakufunirani zabwino, mpaka na tsoka likufikireni. Ino kaya munthu adakhala bwanji, adatani, safuna kuthandizika mwa ufulu. Ichi Ambuye adadziwa, munthu uyuyu sathandizika mwa ufulu, koma ndipange mbiri kuti kutsogoloko wena adzadziwa za izi. Adatseka yekha Mulungu chitseko pha, ndikuyamba kufamphutsa mvula. Akondedwa, idayamba kubwera mvula. Baibulo kuti idayamba kutsika mvula non stop, mawa, masana, usiku, madzi ndikuyamba kuyenda pena paliponse. Ndipo mati mumve, kumwamba kumatsika mvula, akasupeso pasi ndikuphulikanso, kothawira kwa munthu kulibe. Mu nthawi ya zopweteka zimenezo ndimene mumapeza kuti anthu ambiri amamvetsa chisoni, ali pakatikati pa tsoka, akwiririka, atsala pang'ono kuti azime, mpamene amabwera wemphawempha ngati kakhoswe kogwa m'madzi. Kumvetsa chisoni, koma mpata ndi nthawi anali nazo zambiri zedi, amangoseweretsa. Andi ndimati ndikambe nanu, mu nthawi yotere Chauta sagwetsa nkhope, mu nthawi yotere Chauta sabwerera, mu nthawi yotere Chauta amakweza volume. Kulira kwanu sikumamusuntha ata pang'ono. Okondedwa, musamale muzibwana mukuchita lero lino. Ambuye akungoleza mtima. Mumasewera mukuchita pano pa Yehova akungoleza mtima. Ikafikapo nthawi yakuti mwazima inu, kumene kukulibe kulapa. Ndimati ndinene, monga Chauta sadakhululukire ndipo sadamve kulira kwa wanthu amene ankalira mu nthawi imene chigumula chidayamba kuthibuka, ndi momwemonso zidzachitikira mukati niwo mwafa osalapa, mwaponyera mgahena wa moto, kumene kukulibe kulapa. Monga adalolera Chauta kuti atikite wanthu chotere, wanthu wonse ndi kufa, kuyambira wanthu mpaka na nyama zonse kufa, ndi momwemonso mkwiyo wake ulili kwa wonse wosalapa tchimo, akakhala mgahena wa moto, kulibe kulapa. Yehova akati ayambe kutikita sagwetsa nkhope. Mbiri iyi izikuchenjezani, mbiri iyi ikuphunzitseni, mbiri iyi ikuchenjezeni kukhala wanthu osamalitsa. Si Mulungu wazibwana. Kamundimvetsa, okondedwa? Okondedwa, ine ndikhulupirira kuti nthawi imeneyi olira adapezeka, olira adapezeka, ndipo omvetsa chisoni adapezeka, oonetsa kulapa adapezeka, koma nthawi sidawavomere, chifukwa nthawi imene akadakonza cholakwa chawo adayiseweretsa. Ndikukamba ndi wena pano amene ali mu nthawi ya ufulu, nthawi imene akhoza kukonza cholakwika, akhoza kuyambanso kwatsopano. Okondedwa, mukakakamira zibwana naseweretsa nthawi yotere, idzakwana nthawi mudzakumana ndi ukali wa Ambuye. Andi ukali wa Ambuye umakumana nawo wekha. Zachiguluguluzi zimatha. Anthu ankachimwira chigulugulu, ankalimbitsana mtima, ankagwirana manja, zimakhala ngati zimveka. Koma tamvetsani, mu nthawi yakufa aliyense amakhaphwira madziwo ake, ndipo ngati nkutsamwa amatsamwa yekha. Sabuse ndi gulu. Zibwana zosamvera Ambuye, zibwana zolimbana nchauta zikupweteketsani koopsa. Mbiri iyi ikuthandizeni kulapa mtima. Mbiri iyi ikuthandizeni kupanga chiganizo chomvera Mulungu moona mtima. Mbiri iyi ikuthandizeni kukhala mwana wa Mulungu, kukhala ngati Nowa. Odzichepetsa ndi wongomvera chimene Mulungu akunena. Mbiri iyi ikuthandizeni kuti mukhale osiyana ndi fashion ndi chigulu cha anthu chimene chasokera mdzikoli, chikupanga promote za uchimo, imati ndiye makono. Ikuthandizeni mbiri iyi kuti ha, ngati ndi uchimo, ine ayi, chifukwa mphoto yake ya uchimo ndi imfa. Matama wonse amene anthu adali nawo, mwano wonse amene anthu adali nawo, chuma chawo chonse amene anthu adali nacho, kena kalikonse kamene amatamira, nkupita kwa nthawi yachigumula kadatha, nkena miyoyo yawo idawonongeka. Malemba akunena pa verse number 23 ya chapter number 7 cha Genesis chimene ndawerenga kuti chamoyo chilichonse pa dziko lapansi chinawonongedwa, kuyambira munthu, nyama, zokwawa ndi mbalame. Nowa yekha ndiye anatsala pamodzi ndi wonse amene anali naye. Basi, kowalira kena kalikonse kapena anthu amawalira kadatha. Makani ndi matama wonse amene anthu adali nawo adatha, Chauta atagwiramo. Mbiri iyi ikuthandizeni kuzindikira kutheka nanunso ngati simukhala omvera Mulungu, simukhala wodzichepetsa pamaso pa Mulungu, zonga izi mwa magawo onse pasi pano, ngakhalenso mgahena wa moto, mukhoza kudzakumana nazo. Odala ndi munthu atamva kuti mbiri iyi ndayimva ndipo ine yandikhudza, ndileka izi, ndikhala ngati Nowa, ndimvera Chauta. Zilibe kanthu amtenga kuti ndowala opanda zeru, zilibe ntchito, bola ine ndipeze chipulumutso cha moyo wanga chimene lero lino chipezeka mwa Yesu Khristu. Lapani mtima, okondedwa. Yambani kuyenda ndi Yesu, okondedwa. Khulupirikani pa mawu ake, okondedwa. Khalani mchidziwitso cha Khristu Yesu, okondedwa, ndi zimene zidzakupatsani moyo. Zikhoza kuoneka zofoyira ku dziko lapansi, zopanda ntchito, zimene anthu akhoza kuziseka, makamaka amene ali pa chitayiko, koma ndi njira yokhayo ya chipulumutso. Mtanda wa Khristu Yesu ukhoza kusekedwa, kunyozedwa, kutani, kuseweretsedwa, koma ndiye njira yokhayo yotipulumutsa, yotengera ife kuchipulumutso. Monga Nowa anapulumutsidwa ndi chombo, ifenso Khristu Yesu ndiye chombo chathu chakutipulumutsa. Mlandireni lero ndi kuyenda naye ndi kumumvera. Simudzasemphana kwathunthu ndi chilango choopsa chimene Yehova adzachita wonse osamumvera. Ambuye akuthandizeni kuzindikira zozama mu mbiri imene tapeza pa Genesis 7, ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 24. Usiku wabwino ndipo Ambuye akudalitseni. Amen.